O Munhai, nang bang do ma ho? I, pu bang jun non jo. Ba Munhai, nang SLR le-o ma bari tang cho thuklong he. Avelo tini pu chepan thekthe ma le pharsi chepan bong choklo. Choklo puta, SLR le tum si SLR le chok ho Munhai. SLR lo tini nang ta nang ro re dan ma. Nalo Munhai, nangli pen non hai bang avedet ma. Ave ni, office barik jui. Pi apotlo pine sai do ma? Avelo pu nang kejuilo ti Munhai. Nang jui nang pu tini, kosonlo hem tum ke me phone lang bo. Sarlong ke mesen lang bo. Mesen lang Munhai non mat ke. Sarlong aphanta kemathalo ti Munhai. Pi apotlo ni kematha nang ke? Sarlong non piso ke-en miar talo. Non anta ingsamri lang, kachiri dun tong thekthedetlo ne kopilo ne. Bas ni nang ta lahai alam pen matha chepasung reret ma. Doji bo inut ba kachingki arloso ke, nang chethan ahidet ne pini le. Chininedetlo Munhai, nang ta pinan dotong are le, pute ne sopo aphan si nai pa-enji le. Bas ni nang ta, aphrang Sarlong si aning nai dokdedet le. Lahai alam e chepatar de Munhai, nangning oi de ri de. Oi elo tini nang ta, lahai chepatar chot le. Ante non ke ni, Sarlong aphan pi akur lo pavanji ke. Ajat akur ta chok ti Munhai, Teronpi kalidetlo te choklo. Pi apotlo mani, hai ong ong apot ma. Laso alam lo ti Munhai, Teronpi atum akeng bot ingrengdet pule, mo aphan ta nang dong thor apotlo. Lason pute mani, ja ho hala Hanse hem arnivang kachetheng loklok tang ho. Apinan te arnivang ta areng sudun lok pute mani. Jo langdet noi, Teronpi thu lok ke nang ne nang ne nang ne nang ne nang ke. Pute mani, kaprek akur do lang ke ma. Ne langso dang dam lang ni, lam chethan si nang ho de. Oi to Munhai, lapusi kemelo. Nangli la dapprang dapprang dam le pu ke? Hula ne jirpi along dam raiji pu. Bo, non ke nang ta pini pekok ipon tha he, korjang lilo mati. Ne ajat le chingthai ta ne ning hanglo. Bang sarpimar puling to mai pini pekok enver nangpo he. Oh, en nangpo. Bang rong asor atum chethan pri le yo. Amuka piso ke korjang atum ateng dress en da pu. Therak re ma. Kipuji tumi pubompo, thambak lahai atum aphan pine son bak chotang pon pu he. Chotang pon pitalo, pini pen chingthang pameno, lan velo. Chingthang pameme ke pilo. Nang thak hai lang ta. Chonglo, arju se tanglo, arnivang arnivang ta chebohong sai titi. Nangdun nangning chehang chedok si che-en tangdetlo bo. Pi tong chebohong sai titi ne. La nang-ik aphan chipunoi, kai ma nangpudun ver titi. Chonglo ne nang ta. Aphrang ante Shahrukh Khan pen Kajol ateng bo chinghon. Non ne meng pen methan ason kai kita chebohong. Ante ne kipu alam arju titi ti ke lagai. Chonglo e nang ta, Amrish Puri cheplang ver nangnelo. Bang ne ning ta ning hanglo te pini pekok ta chingthang ko bo. Ne to Amrish Puri lo. Te lake Kareena Kapoor lo ma yo. Nephan ta John Abraham nangputha bo. Lahai alam kalilo e. Nangtum ta chebohong sai dino, lan velo. Pi apotsi kangnek hengheng detlo po ho? Hang apot ta kali tipa, pu kangnek taplo. Kosonlo po, nani nana kachiri tang do ma ave ho? Kachiri tang? Pilo ma pa ho kipuji pu ke, ne chinedetlo. Ne Munhai he, kachiri tang do ma ave ma pu. Ispai nang ta nang arju thap ret ma? Arju thap kalilo, ahok si kipulo, chepature nangnelo. Dopai lake ha. Mesen, a-osopi ke, kopi akurlo po? Teronpi tipai. Teronpi? Non la saman thekthelang ma? Der chelo Munhai jo. Teronpi, Teronpi chulok ke nangne nangne ho. Pi apotlo pai? Nangne te nangne ho, Teronpi atum ke hai ong ong ho. Laso Teronpi ke chingki mepik tipai. Nangne pulo ke Teronpi chulok ke. Teronpi pu aling ke hai rere lo pai nang ta. Kosonsi haihedetpo, Teronpi atum ke akeng bot ta ingrengdetpo ke. Tangho pu chole pai, thenglong lor kali lile. Hako kuk pen ta bang lasonsi kachethanlo. Cholo pai, ne pen jura pepe dun akeng bot ingrengre bo ante. Akeng bot ingreng ingrengre re noi, Teronpi chulok ke nangne. Cholo pai, ne pen namar vandetpo, nangle langdet noi ingreng ma ingrengre ke. To langdet ne. Kosonlo, birta ke mesen bo? Mesen la, nang ente. Ne ta lo. Eko, ne son alam nang-arjulang. Pi alam lo ko? Nang piso ta Teronpi ke di. Teronpi, pi apotlo ko nang-arju ke ta, hai ke. Teronpi atum pu akeng bot ingrengdet pu. Nang piso ta son lo ko. Ko nang nang-arju tap ret ma. Ingrengre pu arki ke ave pu. Hai ke haipik. Ako ne lam ta nang-arjuje ti ko. Kalang ma, nang arju nangkoklo tiko. Pi apotlo ko, nang Teronpi tong chingki ma pilo. Kalanglo tiko, laso alam si nang arjurelo. Ai, chingki ri no ho, Teronpi ke hai ong-ong. Kaprek ko le chingki no. Ako nang pen pasai di tang tung te ko. Chok de lang ko. Ne ke chingki ba chingki me ko. Non nang kursi chingki me chotpo, mo nang longdunjui ke, nang achi chinipo. Hek ke arleng ta, nang than tap rat ma. Ne kedamlo. Nang than tap rilo ho, arju no ho. Expert si nang thanlo. Experience long tanglo. Chok lang ko, son advice ke. Hok ta hok ko ingreng tong. Komatlo ma ko nang than ke? Ho la rong netum hem ni sinai than tiko. Bang nang than ni le nang kroidun lap mo ko. Ahok tiko nang than veklo, ingreng vek tang ho. Chibai belo. Kalang ma ko. Oi ti. Cholo to da pen phone nang call kepin ke. Sai keklem lok bonte. To nang dak to dak nam tha. Kopi aphan lo ma? Mle dam he to. Cholo ma ha? Cholo. Pisi karjurelo? Than ta kali, tong ko pudam tu tha. Kopisi video record le arjulelo? Hang ta kali, nang ni nang kehang, ne munhai aphan nangpajui tha pu. Koson ma dui ma dende ma. Koson lo ma ho chingki hai he therak do. Therak ne lo ne do mati. Dante. Da. Pai, na pu akeng bon ingreng det pute yo, a video yo, ingreng ri bonte jo. Choklo, choklo, choklo. Non ke ingreng relo tini, lahai ke aphrang aphrang kachethan thap alam lo, Teronpi kachai pu aling ke hai rerelo. Kali alam abang ke lun along ta, Teronpi kachai akeng bot kangreng pu do-o titi mati, lasi kapherelo. Bas pai, lahai ke dobompo, lun ta ketok to tokbompo, kachekenglet aling si ketok. Anta ni kachai pu charjuslet duk along tin mat ke kachai pu na erlam nangnelo. Nang mata tisopi lo he pai. Nangtum ta ason atomo dolo, ason thakthak si Teronpi atum ta atomo dolo, lasi chipure nangnelo. Koson lo ante, chok ma chokche? To, to, choklo, nang keng le chingroi dam kroi no he, an chorap pen nang mun hai. Oi tani. Lake, lake, lake. Arki do-etlo ke? Sandal arki pot pai lake.